Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasi, dati na wan kulu fu wan orga fu a regio, den kondee na a pisiwataa pe Saanan de ya, den kai CFATF, be teke waka kon miti president Santokhi na tapu sata 26 dei fu februari di pasa de. A orga ya na wan fu den di e luku sani fu money laundering a ini a regio, a ini a pisiwataa ya. Dati wani taki sani na a pisi fu moni sani di nái waka so bun, witwassen van gelden den e taki en. Na so a orga ya o kon yeepi Saanan fu luku a pisi toli de a ini wi kondee, na so Granlanti e piki. Wan bigiman fu a gaan goontapu orga den kai UNICEF teke waka kon miti a minister Kuldipsingh. Dati na a minister fu Arbeid, Werkgelegenheid anga Jeugdzaken. Na so na tapu feeda 25 dei fu februari, dan a bigiman ya teke waka kon miti en. Den taki sani fu wantu project di a ministerie ya so e seeka nownow ya so, ma soseefi wan jongerenconferentie di mu holi. Na so Granlanti e piki kon de. A ministerie fu OW e piki taki bigin fu 1 dei fu maart, dan a doti wagi o go e pasa bigin fu mamanten 8 yuu mamanten te anga 5 yuu bakalina fu teke den doti. A pisi wooko ya den poti en kon so fu di a de taki den wani abi moo controle, den wani luku a wooko moo bun a ini a fasi fa den e teke a doti, ma soseefi na pe den e go towe a doti. Ma ook tu den wani bezuinig moo, dati wani taki a ministerie ná o puu tumisi ipi moni na a pisi wooko ya moo. Na so Granlanti e piki kon de. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.